daros las gracias a los papás, las mamás, los abuelos, a las abuelas, a Lampa por su participación con esta actividad y también al Ayuntamiento de Niebla. Felipe, que no lo veo por ahí, pero que en todo momento pues está dispuesto para que este acto pues brille lo mejor posible. Reclamo aquí ahora mismo a los dos presentadores. A ver, Manel y Yolanda. Ellos serán los que van a llevar el acto. Estaba orgullosa de participar en los entrenamientos y exhibiciones del reino. Un día se produjo una fuerte discusión entre su majestad y el rey del país vecino, terminando ambos declarando la guerra. La espada de nuestra majestad estaba emocionada con su primera participación en una batalla de verdad. Demostraría a todos lo valiente y especial que era y ganaría una gran fama. Y este le dijo: no quiero que haya batalla mañana, no me gusta la guerra. No podemos estar todos contra todos. Quizás sea mejor todos para todos y así venceremos. Construiremos un futuro hermoso donde todos los niños de la tierra entera olvidemos esas palabras de odio, hambre, guerra, hambre, calor y susto. Luchemos todos juntos por un mundo nuevo, donde estén enterradas la violencia y el miedo, los niños hambrientos, los esclavos, los enfermos, los tristes, los niños callejeros, los blancos y los negros. Todos estamos unidos en la verdad. Nunca nos arrepentiremos de haber luchado por la paz. Donde no se extrañe respetar, donde no se extrañe perdonar, donde no sea extraño que tú y yo seamos amigos. Luchemos todos juntos por un mundo nuevo y abramos el corazón al niño que llevamos dentro. Ahora le toca el turno de los alumnos Paloma, Rubén y David, de quinto A, y Nora y Mercedes, de quinto B, que leerán sus propios mensajes de paz. Profundo el corazón. La paz es la armonía, felicidad y el antónimo de violencia. El lema de quinto, los buenos y sinceros deseos son invisibles, pero viajan a la velocidad de la luz, directo a las personas a las que van dirigidos. La paz es amistad y que no haya guerra en el mundo.
paz no, es no pelearse con los demás, no insultar, no matar. La paz es amor. Desaprender la guerra. Realimentar la risa. Deshilachar los miedos. Curar de las heridas. Difundir fronteras. Rehuir de la codicia. Anteponer lo ajeno. Negarse a la consigna. Desconvocar el odio. Desestimar la ira. Rehusar, usar la fuerza. Cuidarse de caricia. De abrir todas las puertas. Sitiar cada mentira. Pasar sin condiciones. Rendirse a la justicia. Realimentar los sueños. Penalizar a prisa. Indemnizar el alma. Sumarse a la alegría. Humanizar los credos. Purificar la brisa. Adecentar la tierra. Reinaugurar la vida. Convocar el odio. Desestimar la ira. Rehusar usar la fuerza. Reabrir todas las puertas. Sitiar cada mentira. Pactar sin condiciones. Rendirse a la justicia. Desaprender la guerra. Curarle las heridas. Desaprender la guerra. Reinaudar la vida. Negarse a las consignas. Desaprender la guerra. Rodearse de caricia. Desaprender la guerra. Rendirse a la justicia. Oh, oh, oh.
en paz, vivimos en paz, vivimos en paz, vivimos en paz, vivimos en paz. Compañeros, como hermanos, de tu voz, grita fuerte que te escuche el sol. Con la paz siempre asalará, coge tu bandera y muévela. Unidos somos amigos, nos respetamos, nos ayudamos, porque vivimos en paz, vivimos en paz, vivimos en paz, vivimos en paz, vivimos en paz.